Yaitu uleng ramalangnge, ibu-ibu, manessa engka, manessa pole. Tapi usia kita ini apakah masih diberikan umur panjang oleh Allah? Usia kita ini, kita tidak tahu, engka mopa napinrengiki Puang Allah Ta'ala, napasiruntuki uleng ramalang. Oleh karenanya, de nawedding icapa, namoni makkeda magala mopi, malolo mopi, iko poleni passuke'na Puang Allah Ta'ala, tentu kita merasa merugi karena tidak bisa merasakan kenikmatan beribadah di bulan suci Ramadan. Tapi saya yakin, Bapak Ibu sekalian, tomatoakki hadir, kalau kita sudah meniatkan mulai malam ini, hari ini, sampai nanti masuknya bulan suci Ramadan, yeko pole pale amatengengnge, alena to mabbicara leleni ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapi ada niat kita untuk ingin beribadah tekun di bulan Ramadan. Kita rindu atas